Hello ripengrang, anga na·simang sakantikon rimchaksoa angni Chengkar Marak vlog-ona. Angan Chengkar TV-ko chalaigipa owner ong·a. Indemna na·simang sakantinan anga mesokatna am·enga. Maiko na·simang nikangin hai ong·genokmo niatin. Indemna na·simang hai jerangan gital mande ong·genchimode na·simang angni video-ko da·alha nigenchim ong·ode na·simang subscribe ka·bo aro like ka·bo mo, aro indemna all dakgipa gantirangna sikdepe donatbo mo. Indemna na·simang sakantikon mol·molpamo. Indegimingna hai gitchamrangba na·simang share ka·e dakchakatpabo mo. Na·simang sakantikon mol·molpaa. Na·simang sakantinan anga aganatgen mo. Indemna hai gitalrangba share ka·e dakchakatpabo mo. Na·simangni dakchakanikon anga. Indemna na·simang sakantikon mol·molpamo. Indemna so ripengrang na·simangna anga mesokatgen aganatgen mo. Ian na·simangna lao angni jalangka rikako mesokatonga mo. Ian anga da·o lao bitiko aken ia katchi mo. Na·simangna anga mesokatgen mo lao biti akarangko. Indemna na·simang sakantian angni video-ko nienga ine bebera·a mo, na·simang sakantian hai share ka·e dakchakatpabo. Anga da·o na·simangna lao bitirangko akgenok, anga da·o palgenok mo rongsako. Ian sotchet ka·e da·ode palonga mo. Jakrang ong·ani a·sel anga sotchet ka·e palonga. Indemingna basakobade 50-ba on·a. So ripengrang na·simangna aganatong mo, dal·a tonani kri anga palonga. So ripengrang na·simangna anga iakon aganatonga mo. Anga ian da·o na·simangna lao biti akarangko mesokatna ska. So ripengrang na·simang lao biti akarangko niangna man·gen mo. Hai ripengrang na·simang angni lao biti akarangko niangna mo. Indemna na·simang sakantikon mol·molpamo. Hai. Ia lao. Ia akongjok da·o anga Barengapara bajalo palna am·enga da·o mo. Ia gimikan nangjok mo. So ripengrang na·simangna aganatong mo. Anga hai chako akichengo mo. Maina indike tang·dubana man·na nanga aka. Aka indike tang·du rikrikai akna nanga mo. Maina sorok maiba gari sepanggipao donatna nanga ake ake mo. Maina icha chel·aoni akba da·ode ra·ru ratna neng·a. Ine anga chel·achok akichengo ne. Ian akba rikrikarang ong·jok mo. Name dake nisotaina man·gen mo. Bye bye.